Remusy, iś zaknepa jecemu widzuny na kasiepszcich drogach, jak ten partno chłedzył bez lase, płela, łunci, wse i miasta nasi myły tatcie zne. Ty je widzu leno łebzarty go wandrowcika, zjaci go smiałe sodzece, błegetka mię wskazionum. Równak z czasem je zaciął rozmiec, że twój zdrok sygdali niż to jedyny prostym ledzum, a twoja desia rwie so do wieldzich sprawów. Teże ju za młodych lat biedku był z preścim siandarum, co robił krzywda twoim bliścim. Te jest biedkowu niby Dawid z Gweliatem. A iś wiele lat później, ceźnium w łeciach preścich na jachilców bełek sąści, co te jest przedewu, chłecu wychwyliwałe snezio taj młec łelny tatcie zne. Płom rozpylony w twoim sercy, niby skra dobry go wermu zda, płycygłce do biedci, łełec smierceni, łysły płetądzi, kasiepści zemi. Te przemłegł strach przed nowim, te nie wzyrył na trud drodzi ziecy, te so nie namyślił cieje wert, leno jest sa przycywił złym smątkłewi. Płe prowadzę nas, dysu w łepłewi z cłowędrowaniem, niech zabrzmią twoje słowa. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Biorę to pióro do niewprawnej ręki, bo moja ręka za młodu nauczyła się pracować kosą i pługiem i nie należałem do tych, co orzą piórem i sieją piaskiem. Uczyłem się ciąć skibę prosto i nie zostawać w tyle z kosą, ale nigdy nie uczyłem się snucia pisanej mowy. Dla ciebie to piszę, chłopcze, który odpowiedziałeś na moje pytania. Czy chcesz wybawić zapadły zamek? Czy chcesz przenieść królewiankę przez głęboką wodę? Byłeś pierwszy i jedyny, który odpowiedział: chcę. Bóg z tobą. Kiedy od ziemi odrosłem na tyle, że mogłem koniowi sięgać do ogona, znalazłem się w służbie u gospodarza Zabłockiego na Lipińskich Pustkach. Tam kazali mi pasać bydło. Pasałem je z pomocą psa Gnioty, który o pasaniu wiedział więcej niż ja. Nasz pan był bardzo surowy i parobcy bali się go. Tylko Marcjanna, służąca, nie bała się nikogo na pustkowiu, bo służyła tam od długich lat. Marcjanno, czyż ten zegar czas połyki? On połyki czas. Wywiocę,
Było też dwóch parobków, Michał i Marcin. Marcin nie był jeszcze dorosłym chłopem, ale wobec mnie się za takiego uważał, bo mógł się ze mną rozprawić. Żona Michała umarła przed laty i zostawiła mu córkę, Martę, niewiele młodszą ode mnie. Michał był już starszym człowiekiem, ale nie bronił mnie, kiedy Marcin mnie bił. Pasałem bydło pod lasem. Jednego dnia wpadła mi w oko jarzębina, rosnąca po tej stronie rowu granicznego. Dziwnego była kształtu, bo pod rozczochranym czubkiem miała gładki pień, a naokoło pnia oplatały się cienkie gałązki. Pod słońce wyglądało to, jakby drzewo miało koronę na szyi. Jarzębina ta stała jakieś 10 kroków w polu i dziwne mi się wydawało, że jej nie ścięto, bo przy oraniu trzeba ją było omijać. Zapytałem o to Michała, a on mi odpowiedział, gdyby tę jarzębinę ściąć, to by się krew z niej polała. Przenieś mnie, chłopcze, przez wodę. Nie zważaj na to, żeś mały i mizerny. Sięgnij wzrokiem ku swej gwieździe i uzbrój serce do wielkiej sprawy. Spójrz, jak wspaniały to zamek. Kiedy mój złoty trzewik postawi na jego stopniach, znikną wokoło głuche bory, a wyrosną chaty szczęśliwych ludzi, którzy jak ich królowa czekają wybawienia.
i wstanie nieznany światu lud, o którym dzieje dawno przestały pisać. I znów pługami będzie orał ziemię i statkami będzie pływał po wodach. Nie bój się, pastuszku. Ten nagi olbrzym, co po pas czai się w wodzie, będzie chciał cię ściągnąć na dno rzeki. Imię jego Trut. Ten drugi, co płynie na grubym pniu i pysk ma jak kiernos, a oczy, z których biją zielone promienie, to strach. Widzisz tę kobietę na skraju? Siedzi w pstrej sukni z nogami pod sobą jak krawiec. Gdy potrząśnie głową, 100 dzwoneczków zabrzęczy. Przed tym straszydłem miej się na baczności. Najgorsze ono. Imię jego nie warto. Słega je zabidny i zamyły na taką robłetę. Otworzyły się drzwi i weszło coś dużego jak skała. Nie przeżegnało się to święconą wodą, ani nie pochwaliło Pana Boga. Chociaż wyglądało na człowieka. Wszystko na nim błyszczało. I wysokie buty, i guziki na kapocie, i czapka na głowie. Teraz już pojąłem. To jest Goliat. Tak jest przedstawiony w pismach. Pan Bóg ci go zsyła, żebyś z nim się bił. Trzymając proce w prawej ręce, podniosłem głos i zawołałem. Goliacie, nic poniu. Najechałeś dom poczciwych ludzi, nie pochwaliwszy Pana Boga, ani nie przeżegnawszy się święconą wodą. Pani nasza przez ciebie łzy chusteczką ocierała, Marcjanna załamywała ręce, a Marta niemało się przeraziła, jakby Lucypera spiekła. Ty, skwarko, na kogóż ty swoją rękę podnosisz? Spójrz na orła, którego mam na hełmie. Ja jestem prawą ręką króla jego mości. Ale ja odpowiedziałem. Ja jestem jak Dawid, rycerzem Boga. Ja ciebie rozciągnę na ziemi, jak grubego wieprza. Po świętym Michale znowu zacząłem chodzić na naukę do księdza. Kiedy przerabiał ze mną piąte przykazanie,
powiedział: życie wszelkiemu stworzeniu dał sam Pan Bóg i do Niego to życie należy. Dlatego na górze Synaj wydał przykazanie: nie zabijaj. Ale to przecież było za ojczyznę. Byłem jeszcze głupi, bom uważał, że ojczyzną jest nasze pustkowie i nie wiedziałem, że moja ojczyzna ma granice aż przy morzu. A sprawa jest wszędzie tam, gdzie mieszkają ludzie mojej mowy i mojego obyczaju. Odtąd na pustkowiu nie było wydarzeń. Z dni i nocy wiązały się tygodnie, z tygodni miesiące, z miesięcy lata. Wszystko to szło swoim porządkiem, jak Pan Bóg przykazał. Siewy i żniwa, zima przy piecu, lato przy robocie, na zmianę. Bywało, że jezioro ścięte ostrymi mrozami grzmiało w nocy jak piorunami. Gdy wysokie zaspy przygniatały ziemię lub gwałtowna zamieć szalała na świecie. Michał, zanim położył się spać, wyciągał koźli róg, na którym umiał trąbić i chodził nad jezioro. Tam głośno trąbił. Co śpiewa róg? Zważaj, wędrowcze, z dalekich dróg, bo śmierć kucnęła na drogowskazie, wkoło niej wicher piętą ścieżki marze, żebyś zwiedziony przez biały śnieg z kosy jej legł. Zdziwicie się, poczciwi ludzie. Co to ja wszystko mam w mojej torbie? Pan wyjmie mieszek, a pani kupi guziki i nitki, wszystko za pół ceny. Michał kupi wstążkę dla swojej Marty, piękne dziewczę. Różową wstążką niech zawiąże warkocze, a wszyscy chłopcy pięty sobie za nią ulatają. Marcin kupi grzebyk, bo kiedy grzywa jest rozczochrana, to i najpiękniejszy koń na nic nie wygląda. Remusowi, mojemu wybawcy z mokrej wody, wszystko oddam za pół darmo. Podczas tego gadania Żyd powoli wszystko wydobył ze swojego miecha i poukładał na ławie przy piecu. Wreszcie wyjął i książkę, o której mówił, że czytając ją nawet kamień by się rozpłakał. Pomyślałem, tę książkę sobie kupisz. Z mojego talara Gaba wydał mi 16 groszy, a ja wziąłem książkę. Widziałem, jak się Marcie oczy paliły do wstążki. Dałem więc Żydowi tę resztę bez jednego grosza i kupiłem wstążkę dla Marty. Thank you.
Dalej. Kontra. Nazyt. Żeby woma za fajn wiodło. Żeby móc ci wiele mleka dawała. Żeby synie wam zdrowie rosły. Żeby kurę jaja niosły. Przez siłę dobrego. Wielki Bóg zapłać woma. Hej ty ptaszku skowronaszku, wysoko latasz. Powiedz, że mi nowineczkę, gdzie się obracasz. Powiem ci ja nowineczkę, ale niedobrą, bo już twoją najmilejszą do ślubu wiodą. Naszły mnie myśli, dlaczego ten ślub ma obchodzić bardziej ciebie niż ludzi, którzy kładą dywan pod jej nogi i ustawiają krzesła dla zaproszonych gości. Cóż ona ci winna? Przemówiła do ciebie jeden, jedyny raz. I raz tylko zabłysły dla ciebie gwiazdy jej oczu. Kimże ty jesteś, Remusie, że żądasz, aby te gwiazdy świeciły ci na zawsze? Jednak wciąż i wciąż przyświecała mi nadzieja. A może coś się stanie? Czas płykzył jak weźny boło zędzeni Remusa z Józefem. Bracyn mógł spłydyża, ja ci po latach nowych wądrów przesied nazyt na lepiński płystci. Przesiwający mlekiem mądry gły starca, Józef łyzdrzył w Remusy serce zdatny do wielkich sprawów. Skraco zaiskrza midze nima płyckeca historii, magii i młec decha. Biały duch Ormust i czarny duch Aryman, a po naszemu Smętk, zeszli się w ziemi kaszubskiej na górze Rewekol. I zwrócił Ormust jasne jak słońce oczy na niebo, morze i ziemię i powiedział tak. Ten kraj to kolebka i trumna. Ten lud umarł, a żyje. Spod kamiennych mogił zbudzę ich rycerzy
i wodzów i rozżarzę płomień od białego helu po stopienną skałę, by ożyli w mocy i chwale. I odrzekł Smętk: śmierć ich i zguba to zwycięstwo moje. Słowem nie odpowiedziawszy, Ormust wyciągnął rękę i spod grobowego kamienia wydobył garść prochu bohaterów i siał go jak siewca sieje ziarno pod przyszłe żniwa, ku wschodowi i zachodowi, ku północy i południu, a proch upadał ku ziemi jak rój gwiazd, jak płonące skry, a gdzie upadła skra, tam ze świętej ziemi tryskał ogień i łączył się z innymi w potężny płomień. Zrozumiałeś mnie? Zapytał po długiej chwili. Odpowiedziałem: będę skrą Ormuzdową. Pójdziesz więc i odwiedzisz ostatnie granice, gdzie jeszcze mówią naszą mową, i będziesz zadawał pytanie: chcesz wybawić zapadły zamek? Chcesz przenieść królewiankę przez głęboką wodę? A kto ci odpowie: chcę, ten jest jedną iskrą Ormuzdową więcej. Przyjdzie czas, że będzie ich tyle, że wzbiją się szerokim płomieniem nad grobami naszych bohaterów, spalą sowy i sępy. Wtedy wzniesie się w chwale zapadły zamek, a w nim zasiądzie na tronie zaklęta królewianka, a na ziemi zapanuje wolność, spokój i szczęście. Dusza w śpiewie, a także i w słowie. Niech dobry Bóg Tobie daruje wszystkie Twoje przewinienia, grzechy. Niech Tobie radość w niebie, gdy o jaką my modlitwę prosimy. Niech również i także gdy spokój sumienia i serca Twoim starszym, Twoim starkom. Niech ta radość w niebie wygarnie także tych, co Tobie byli bliscy, familia, tych wnuków, co tak flot odeszli, a jeszcze to flot odeszli, Suzy, no i wszyscy, co Tobie byli przychylni.
weźmiesz taczkę na jednym kole, ładujesz na nią towary, pojedziesz w świat od wsi do wsi i będziesz ludziom sprzedawał piękne książki o Genowefie, a kobietom guziki i nitki. Gaba ma już swoje lata i musi iść na deputat, bo nogi nie chcą go już nosić. Tyle się nachodzi przez długie lata. Wziąłem tedy jednego dnia swoją taczkę i z towarem popchnąłem ją w świat. Jeszcze nie dojechałem do lasu, a już naszedłem muzykanta trąbę z Lipna. Na jego plecach błyszczała złocista trąba, a pod pachą w płóciennej torbie trzymał smyczek i skrzypce. Był to mały chłop, ale ruchliwy jak żywe srebro. Może też naprawdę nazywał się inaczej. Ludzie jednak wołali go zawsze trąbą. I jego żonę zwali Trąbiną. Witam, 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 witam
Przejdźcie sobie tutaj. To ty masz za maszyna, Wasko. Ale kurwa. Słuchajcie, podejdźcie troszeczkę bliżej. Teraz będę odimk, jo. Ja to ci czegoś jeszcze nie widzę. Uwaga. Dziękuję bardzo. Nie, jest to Remus. Jo. Jo, my tak to tu znajemy. A to jest mój drek Trumba. Jo. Jo. Gdzie was to teraz udaje? To tu do jezoro, tu do dalek nie idzie. A my bym chcieli na Westrum. Da to rada? Bądźże pochwalony Jezus Chrystus. Tym sposobem Remus poznał niełudziątego króla jezora. Thank you.
pogrążony w myślach, nie słyszałem, jak pojawiła się przede mną kobieta. Kiedy na nią spojrzałem, zobaczyłem, że wbiła we mnie oczy i gdy nasze spojrzenia się spotkały, rzekła: wiem, kim jesteś. A kim ty jesteś, kobieto? Ja jestem stara Julka. Ludzie mnie zwą proroczką i boją się mnie. Czemu boją się ciebie? Bo ja jestem widząca. Ja widzę, co było. Ja widzę, co będzie. Stery Julka łyzdża przyndny stegne remusowi głewano zieni. Na jacich iś nie jeden res płekzesa zły smątk. A to płet płystacum adwokata, a to malża. Łena przeciwy nad cygającym ostateczną biedka remusa z mlecum strachły, trudu i niewerto. Przemłegły demłene łedem kłeby droga do wskrzesieni płytądzi kasieb. Cię tak sastunie? Tymczasem wanozieni spłynęli runem przez presyków królem jezora przebliżyło remusa do prywdzewi przeznaczony jemu welum łejca królewiunci jezora. Książka do nabożeństwa zwana Wyborkiem, którą ludzie bardzo lubili kupować. Pan nauczyciel sprowadził dla mnie całą kopę tych wyborków, bo był z nich dobry dochód. Leżały teraz na mojej taczce w pięknych, błyszczących pochewkach i wabiły oczy. Czernik wziął jeden z nich, wyjął z pochewki i zaczął kartkować. Bardzo mnie to dziwiło. I pomyślałem sobie, czyż taki swawolnik kupi książkę do nabożeństwa? A on tę książkę z powrotem włożył do pochewki, oddał ją mi do ręki i powiedział: z tymi książkami miej się na baczności.
bo nie podobają się one żandarmom. Tam jest mowa o królowej korony polskiej, a każdy wie, że król pruski kawałek tej polskiej korony sobie przywłaszczył. Teraz im nieprzyjemnie, jeśli ktoś o tej koronie wspomina, bo się boją, żeby się po nią nie zgłosił właściciel. A jeszcze, żeby do tej korony wzywać jakąś królową, to już oni uważają za obrazę. Potem odszedł. Ja nie dbałem o tę przestrogę, bo uważał, że co nasi biskupi zatwierdzili swoją pieczęcią, tego pruski żandarm nie ma prawa nawet ruszać. A przecież jeszcze wtedy nie znałem zatwardziałości ich serca. Schneller! Wszystka krew spłynęła mi do serca. To był król jeziora? Poznałem ciebie na jeziorze. Podczas naszej wędrówki po lasach wiem, jakżeś poczęstował tych kusych psów, gdy chcieli zrobić ci krzywdę. Ciebie zrobię panem na zaborach. Was, panie, odpowiedziałem. Ubogi jestem i cały mój majątek leży na taczce, którą popycham od wsi do wsi. Jakim prawem miałbym nabyć wasze zabory? Prawem syna, rzekł król jeziora. Mam jeszcze jedno dziecko, córeczkę
ducha mojego. Jak się o tym przekonałem w najcięższej chwili mego życia, wy oboje wychowacie mi mściciela. Trąba rzekł: podzielimy się z wami tym, co mamy przy sobie. Tylko powiedzcie, kim jesteście. Wyglądacie na księdza i nie chcielibyśmy was obrazić, nie okazując poważania, jakie się należy osobie duchownej. Moje ubranie mówi prawdę, odparł zapytany. Jestem księdzem. I zbłądziłem w tych lasach, uciekając przed żandarmami. Na pewno wam wiadomo, co się dzieje w naszych czasach. Kościoły są zamykane, a słudzy Boży kryją się po świecie. Lepiej, żebyście nie znali mego nazwiska, bo czasem niechcący moglibyście się wygadać. Ale kiedy później będziecie wspominali księdza, który was na drodze w lesie prosił o kawałek chleba, wspomnijcie o księdzu Pawle. Szło ku nam dziewczę, lekko jak sarna stawiając kroki. Wydawała się wysoka, przez plecy miała przewieszoną strzelbę, na nogach długie buty.
Gdy nadeszła bliżej, zobaczyłem, że warkocz złocistych włosów, gruby jak snopek, zwieszał się na jej plecy. Przystąpiła do nas postawna królowa, piękna bez miary. Stanęła i pochwaliła Pana Boga. Trąba zawołał: Panno Klementynko, jakże Pani urosła i zrobiła się dorodna. Teraz Panna jest prawdziwą królewianką jeziora. Ale żeby te pismo dobrze zrozumiał, to jedzę tobaka w sepia. Tobaka rozem klareje. Długie tygodnie przebywaliśmy na Glonku. W dzień siedzieliśmy zwykle na powierzchni ostrowu, a na noc schodziliśmy w głąb ziemi. Każdego rana panna Klementyna dawała nam wiadomość, czy mamy chować się w kryjówce króla jeziora, czy wyjść na dzień Boży. Księdze Pier Paule. Dzisiaj to dobrze karta idzie. A niech mu. Kocham ciebie, królewianko jeziora, nad życie i nad wszystko, co dla mnie święte. Ryngraf ten nie wróci na moją pierś, ale znajdzie miejsce, któremu się przynależy. Czy to były dnie, czy tygodnie, kiedy żyliśmy z królewianką, tego nie pamiętam. Pierwszy i ostatni raz w życiu ukochana kobieta obdarowywała mnie miłością. Ja jemu zaspiewam.
Nowa kara kupił. Remus! Co ja mam z a wiele ty masz? Na ten swój pogrzeb. Na cmentarzu i tak chcę pogrzebam. Ja cię zagram. Daj, flot. Weź tu wiąż. Trzymaj mi tu palce. Ja. Daj. Dalej. Ja. Trzymaj mi tu palce. Ja. Zobacz, to mnie tutaj nie wiem, bo ja nie będę mógł grać! Jezu! Bandyś mu grać, bandyś mu grać. Teraz dredzi. Daj dredzi. Bo to są, bo to są będzie. Późnym wieczorem wrócił Trąba. Leciało od niego gorzało. Był wesoły i rozmowny. Remus, tam dalej ku morzu są tylko same piaski i woda. A w Heczach sami rybacy. Bydła żadnego nie trzymają, bo nie mają czym karmić. Bodajże w jednej z tych wiosek jest krowa. Ale to takie cudowne bydle, że żyje bez trawy. Nakładają jej zielone okulary i bydle żre piasek. A myśli, że to trawa. No tak mi powiedzieli rybacy znad jeziora Sarbskiego. Ale licho wie, czy to nie są tylko takie kpiny. No, gadką kaszubską tylko starsi jeszcze mówią. A młodzi już ich nie rozumieją. Ale nogi zostały im kaszubskie i tańczą według naszych swojskich melodii, aż wióry lecą.
tym świetle stanęli naprzeciw siebie Julka i Zły w postaci Czernika i patrzyli na siebie oczami, w których paliły się pogarda i wieczny gniew. Wyglądało, jakby przełamywały się dwie moce, obie wielkie, piękne i straszne. Wreszcie, pod błyszczącym wzrokiem Julki, Czernik opuścił oczy. Sławina, córka pana Sarpścigłe, widza wiocy, jak iny ledze, jak ciejby dwa sjaty miałe w nisłe ja miara i midzy nimałe nawcyk na jawie i w snicy mryzowała. Wremysł i łecie i desia łyzdrzałe płysobnika załe łuny głe rycer ścigłe rodu. Przezyru sonato smątk w cele malyża, a tyś błyśnu sydoniu z drzadłowi łedbicy stery Julci. Za łososie jeden z webrazów, ja ci wisałe w pałacy, przedstawił rycerza nad zweci płydobny głe do Remusa. Cie to bołosnicy, cie jawa? Nibe zdrzadłowi łedbicy, leno ci łeno słechu jednemu człowiekowi? Twojego gnizda wysoci prodzi, witają ciebie. A twoich przodków desia całą widzą. Na Wigilię świętego Jana, kiedy dzień i noc się zrównają, będziesz na łysce. Lud będzie obchodził obrzęd tak stary, jak życie ludzi na tej ziemi. Dam ci wtedy miecz i światło, abyś wiódł za sobą wybranych swego narodu ku wybawieniu zaklętego zamku. Ale jednego dać nie mogę. Tego, co jak latarnia morska ściąga okręty w bruzdach morskich dróg. Tego, co jak obręcz spaja gromadę. Tego, co duchom daje moc nad ciałami. To musisz mieć sam. Przed wielu wiekami ten obraz jaśniał w pełnym blasku wielkiego i świętego obrzędu i rozstrzygały się na nim wielkie sprawy. Teraz oni tam w dole będą sądzić swoje małe sprawy, a za swoje grzechy zetną kanie. I kiedy głowa kani spadnie pod katowskim mieczem, wtedy najżwawszy chłopiec wyskoczy tu na górę, zapali beczkę i łańcuchem wyciągnie ją na pal. Po chwili zobaczysz, że na wszystkich górach wokoło zapalą się światła, jak gwiazdy, które zeszły z nieba na naszą kaszubską ziemię. I wtedy masz czekać cudu. Weź tę paproć, którą ci daję. I kiedy wokół rozbłysną ognie, zawołaj na tych na dole. Do mnie! W którym z nich jest jeszcze kropla krwi stolemów, ten stanie przy tobie. Potem wysoko podniesiesz tę paproć. Jeśli Bóg cię przeznaczył i nosisz w duszy to, co powinieneś,
Wtedy w twoim ręku z paproci wykwitnie kwiat cudownej jasności. I wówczas nie tylko żywi z tej doliny garnąć się do ciebie będą, lecz zza jeziora, z miejsca, gdzie stało święte miasto, ruszą się wielkie głazy, czekające od tysiąca lat. I jakby duchy uroczystym korowodem przyjdą do ciebie na tę górę, by ustawić się kręgiem wokół ciebie i skamienieć na znak, żeś ty wodzem i królem tej ziemi. Cąśku to bała biedka, remuj z procem smątkłewi. W sercu wądrowci kałeził strach, że nie dy radę, że my za mało łegnia, żeby rozpolec z krewinych. Trud tego wezwaniu przegniótł Remusa. Smątk dobył, Julka łedeśła. Żyjesz we mnie, zemia mojo. Kuż den oddech twoi, moje imię. Chcę spłecząc spłekujno w twoich rąkach najlubotniejszych. Chłodziec po twoich grzepach, a wszedko jednym je moim cela. Ciebie przyjdzę w końcu nędzyń, przejmij mnie dosę. Thank you.
strach się koło ciebie kładzie. Czarnym płaszczem zakrywa ci twarz. Ruszaj dalej, masz przed sobą drogę. Droga to jest to, co zawsze w życiu masz. Z jarzem winy korale nawlekaj, nawlekaj. Trud, strach i nie warto, niech idą precz. Czasowi powiedz, by nie zwlekał, nie zwlekał, aby znowu światu się chciało chcieć. Chciało się chcieć. Gdy nie warto, siądzie na twym progu. Lepką dłonią odbiera ci chęć. Pora w drogę ruszać za horyzont, by cokolwiek jeszcze w życiu umieć. Z jarzem winy korale nawlekaj, nawlekaj. Trud, strach i nie warto, niech idą precz. Czasowi powiedz, by już nie zwlekał, nie zwlekał, aby znowu światu się chciało chcieć. Chciało się chcieć. Trudem zryty nie masz siły dalej pchać pod górę wszystkich świata trosk. Usiądź w końcu, pogap się na rzekę. Być wędrowcem, taki jest twój los. Za domem nad rzeką, pod jarzem winą, świat się zatrzymał, choć chwilę trwa. Drogą piaszczystą wędruje wciąż. Kolekcjoner marzeń, kolporter gwiazd. Z jarzem winy korale nawlekaj, nawlekaj. Trud, strach i nie warto, niech idą precz. Czasowi powiedz, by już nie zwlekał, nie zwlekał, aby znowu światu się chciało chcieć. Z jarzem winy korale nawlekaj, nawlekaj. Trud, strach i nie warto, niech idą precz. Czasowi powiedz, by już nie zwlekał, nie zwlekał, aby znowu światu się chciał.